саған қаптар. Кәне, биле, кәне. Атам екеміз ұлғи қата кеттіңіз. Көміктесіп, пішендерін жабамыз, картаптарын қазамыз. Әкем соғыста өлді, әжем қайтыс болды. Мамам ауырып қалып, сосын мені өзінің сіңілісінің үйіне жіберді. Сұм соғыс ерте есейткен бейкүнә балалардың тағдыры. Мейірім, үміт пен күдік. Мыналар, біздің ауылдың әйелдерінің майданға жинаған көмекті. Біз де жинаған біз. Сіздер де жинаған екенсіздер ғой. Жинауын жинадық қой, бірақ бәрі суға кетті. Өзі берген дәрия өзі. Қазір біз үшін нан мен тұздан артық не бар? Қазақ режиссурасының тарланы Абдолла Қарсақбаевтың фильмі «Балалық шақтың кермек дәмі» ел арнада.